Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Аԥсны адәныҟатәи аусқәа русбарҭа ахҳәаа ҟанаҵеит Қырҭтәыла Ахада Зурабишвили атәыла апарламент аҿы иҟалҵаз аҳәамҭа. Уи аҟны лара ҷыдала дырзааҭгылеит амацәаз иҭакуп ҳәа илыԥхьаӡо Қырҭтәыла адгьыл ҵакырақәа. Хаҭала илҳәеит Қырҭтәыла аиҳабыра акрызҵазкуа ҭынч ҽаҽақәа шыҟарҵахьоу амацәаз иҭаку адгьыл ҵакырақәа рхы рақәиҭтәразы. Аха лара лгәаанагарала, урҭ ашьаҿақәа рхыхь аҽазыҟаҵарақәа аҭахуп уи аиҳагьы зҵазкуа аполитика амҩаԥгаразы. Абри аҳәамҭа инамаданы, Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра иазгәанаҭоит атәыла ауаажәлар ишырзымдыруа, иарбан ҭынч шьаҿақәоу Қырҭтәыла иҟанаҵахьоу Аԥсны аганахьала. Аԥсни Қырҭтәылеи реимак аӡбара иаԥырхагоуп ҳәа Зурабишвили илыԥхьаӡо Урыстәыла акәзар, ари аҳәынҭқарроуп Аԥсны ашәарҭадара алзыршо. Аԥсны ахықәкы хадақәа иреиуоуп аимак зыбжьоу аҳәынҭқаррақәа рыбжьара амч ахамырхәаразы ашәҟәы анапаҵаҩра ҳәа азгәаҭоуп атәыла адәныҟатәи аусбарҭа ахҳәааҿы. Иахьа Аԥсны аминистрцәа реилазаараҿы акоронавирус аанкыларазы иаԥҵоу аштаб аилатәара мҩаԥнагеит. Уи аҟны ирзааҭгылеит ари аҿкы чымазара атәыла ауааԥсыра рацәыхьчара алзыршо аусмҩаԥгатәқәа жәпакы. Ҳазну аамҭазы адунеи аҿы 88 нызқьҩык иреиҳауп ачымазара ҿкы акоронавирус зыхьхьоу. Ари астатистика иаҳнарбоит есыҽны уи ауааԥсыра шамҽханакуа. Егьырҭ аҳәынҭқаррақәа ирҿырԥшны ҳахәаԥшуазар, авирус ахьалаҵәаз ишәарҭоу ҳәынҭқаррақәаны иԥхьаӡоуп Италиа, Кореиа, Иран. Убри аан иара раԥхьа иахьцәырҵыз атәыла Китай акәзар, уаҟа ари ачымазара хьаҵит уҳәар алшоит. Ачымазара ҿкы акоронавирус иахьагьы ашәарҭара аанарԥшуеит. Убри инамаданы аҳәынҭқаррақәа руааԥсыра ари ачымазара иацәырыхьчаразы ирылшо зегь ҟарҵоит, аҳәаақәа дырӷәӷәоит, апрофилактикатә усмҩаԥгатәқәа еиҿыркаауеит. Иахьа Аԥсны аминистрцәа реилазаараҿы акоронавирус аҿагыларазы еиҿкааз аштаб аилатәара мҩаԥысит. Ирылацәажәеит ҳтәылаҿы ачымазара аҽацәыхьчаразы иазгәаҭоу аусмҩаԥгатәқәа. И во всём мире, и в соседних наших государствах не улучшается, а наоборот, мы слышим из средств массовой информации, из наших источников, что, наоборот, ухудшается, особенно в Грузии уже количество инфицированных увеличивается. Та работа, которая у нас проводится на границе, даёт, конечно, какой-то результат, но в то же время я должен сказать, что мы, в принципе, ничем не обеспечены, ни средствами индивидуальной защиты, ни достаточным количеством медикаментов и так далее. В этом направлении у нас работа тоже не совсем, к сожалению, организована. Аԥсны асанитартә ҳақьым хада Людмила Скорик иазгәалҭеит, ҳтәылаҿы акоронавирус зыхьуа ҳәа аӡәгьы ашәҟәы дышҭагалам, аха убри аан ишаҭаху агәҽанызаара. Ситуация с данной инфекцией вышла из-под контроля. Поэтому те меры, которые принимает Республика Абхазия, то есть превентивные меры, защищая своё население на границах, на подступах к Абхазии, дают о себе, скажем так, оправданно и даёт, естественно, такую нам картину спокойствия, но всё равно это очень мало. Это очень мало. Естественно, наши врачи должны быть обеспечены теми же средствами спецзащиты, скажем так, дезинфицирующими средствами в полном объёме. Почему? Потому что то, что имеет здравоохранение на данный период, не предназначено для использования при карантинных инфекциях. Ҳтәыла аҳәаақәа рҿы иҟоу аҭагылазаашьа дазааҭгылеит Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзура аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Нодар Чачхиани. Аҳәаақәа рҿы агәаҭарақәа шымҩаԥыргогьы, уи иазхом ҳуааԥсыра ари авирус рацәыхьчаразы ҳәа азгәеиҭеит иара. Потом есть, конечно, у нас небольшие просадки есть в обеспечении оборудованием, специалистами пунктов пропуска. И по мне так, если брать холодный трезвый анализ, нам просто повезло, что ни один больной не появился в пункте пропуска, потому что никакие наши меры, которые мы сейчас предпринимаем, нас не спасли бы. То есть это заражение по экспоненте, причём это даже не геометрическая прогрессия. Если один человек попадает в автобус, весь автобус заражён. Если один человек заражённый подходит на пункт пропуска, вся смена будет заражена пограничная. Не обеспечены средствами индивидуальной защиты. Вот это меня настораживает, конечно, очень. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра аганахьала аҭагылазаашьа хылаԥшра шарҭо атәы рзеиҭеиҳәеит аминистр Ҭамаз Цахнакиа. Акоронавирус мацара акәымкәа, асезонтә чымазара ҿкқәа рыхәшәтәразы макьаназы амедикаментқәа ҳамоуп, аха иаарласны инҵәар алшоит. Убри инамаданы аицәажәарақәа мҩаԥигоит ареспублика аԥҭекақәа реиҳабацәеи дареи ахәышәтәырҭақәа хәшәыла реиқәыршәаразы. Урыстәылантәи аҳақьымцәа специалистцәа Аԥсныҟа раагаразы акыр аицәажәарақәа мҩаԥигахьеит. На сегодняшний день у нас два врача-реаниматолога ФМБА России несут дежурство по экстренной помощи. Вот, я связывался с Вероникой Игоревной Скворцовой, руководителем ФМБА России. Они нам окажут дополнительную, значит, помощь именно вот врачами, специалистами, которые нам сейчас в первую очередь нужны. Это инфекционисты, детские инфекционисты и реаниматологи. Для того, чтобы максимально обеспечить инфекционную больницу и на случай необходимости развертывания госпиталя на базе противотуберкулезного диспансера, где мы развернем дополнительные койки на случай, если это будет необходимо. Иахьазы ҳтәыла агәабзиарахьчара аминистрра ахылаԥшра ӷәӷәа анаҭоит ареспубликатә абактериологиатә лабораториа. Убри аамҭа Мас Цахнакиа ауааԥсыра ирабжьеигоит ахәышәтәырҭақәа рҿы ирылаҳәо акарантин инамаданы аилибакаара аадырԥшырц, ахәышәтәырҭақәа рахь ачымазаҩцәа рбара инеиуа рҽааныркыларц. Ачымазара аҽацәыхьчара алзыршо ахархәагақәа рызҵаара аӡбаразы иааиуа амчыбжь азы еиқәшәараны иҟоуп адунеи зегьтәи агәабзиарахьчаратә еиҿкаара ахаҭарнакцәеи дареи. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Еиҭашәгәалаҳаршәоит, акоронавирус чымазаразы аҳәаа иаԥну аҳәынҭқаррақәа репидемиологиатә дырраҭарақәа ҳасаб рзуны, Аԥсны агәабзиарахьчареи асоциалтә еиқәыршәареи рминистр идҵа аҟаҵара лымш 4-нӡа 7-нӡа ҳтәылаҿы акарантин ӷәӷәа шалагало. Убасгьы мап рыцәкуп ауаа рацәа зҵазкуа акультуратәи аспорттәи усмҩаԥгатәқәеи, ашколтә олимпиадақәеи, аспорттә еицлабрақәеи ҳәа аамҭала рымҩаԥгара. Акоронавирус аҿагыларазы Аԥсны иаԥҵоу адҵаҟаҵара аус шауа еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Аԥсны иалагало акарантин ӷәӷәа 18 хәҭаҷ рыла ишьақәгылоуп. Урҭ ирыҵаркуеит ари ачымазара аҿкы аларҵәара алмыршаразы агәабзиарахьчара адунеи зегьтәи аиҿкаара ишьақәнарӷәӷәаз астандартқәа зегьы. Хаҭала амедицина аусзуҩцәа адкыларатә ҭыԥқәа рҿы рхы иадырхәалароуп аҿыхьчагатә маҭәарқәа. Ачымазаҩ идкылараан иара убас уи аамышьҭахь ауааԥсыра рнапқәа адезинфекциа рзырулароуп. Аҩны ашәаартыгьы, асанитартә гигиенатә маҭәарқәеи адезинфекциа рзура уҳәа аҭыԥ рымазароуп Аԥсны ахәышәтәырҭақәа зегьы рҿы. Убасгьы мышкы хынтә ахыбра аҩныҵҟа арыцқьарақәа мҩаԥгалатәуп. СБД-қәа хәыҷык имаҷуп, ус ари дезсредства ҳәа изышьҭоу, уигьы хәыҷык имаҷуп, уи ҳа ҳҟны мацара акәӡам, иара акоммерциатә аптекақәа рҿгьы имаҷуп, сыздырам изыхҟьо, нас уи иахьабалак иахьацәшәо азыҳәан дара ирымоу ахәшәы-абырқьшәы маҭәашьарқәа хәыҷык рҽеиҿыркаауазар акәхап, ҳара Урыстәылантәи ауп зегь шҳауа, абри аҟынтәи хәыҷык еиԥхьԥарақәа ыҟоуп, аха сгәы иаанагоит уаҟа ҳаиқәдыршәап ҳәа. Убасгьы Аԥсны иалагало акарантин ӷәӷәа злашьақәгылоу ахәҭаҷқәа иреиуоуп абас еиԥш иҟоу аԥҟара. Иҟалом ачымазаҩ иуацәеи ибара иҭаауа ауааи ахәышәтәырҭа ауадахь рыҩналара. Ифатәи-ижәтәи заазго ауаа роуп иҩнарҵо, аха убригьы ҳақьым иҟынтәи азин шимоу атәы зҳәо ақьаад имамкәа ахәышәтәырҭахь дызнеиӡом. Чымазаҩ ӷәӷәаҩык даҳзышьҭазар, ихылаԥшуа адтәалара зҭаху уи изыҳәан пропуск, азин злаимоу ала аҩналара, убри имамкәа аӡәгьы дааҳашьҭӡом. Нас ашәқәа рҿы илагылоуп ҳара уахынлагь-ҽынлагьы араҟа ахьчацәа, урҭ ргәырҽануп. Дара рхаҭагьы СБД-қәа рҿоуп, апропуск змам аӡәгьы даарышьҭӡом. Аԥсны агәабзиарахьчареи асоциалтә еиқәыршәареи аминистрра иҟанаҵаз адҵаҟаҵара шьҭуп Аԥсны араионқәа ирыҵанакуа ахәышәтәырҭақәа зегь рышҟа. Иҳәатәуп, аминистрра анапаҵаҟа иҟоу ахәышәтәырҭақәа зегьы ареспубликатә унитартә наплакы Аԥсны Фармациа ацхыраарала иахәҭоу ахәшәқәеи акоронавирус алкааразы атест-системақәа рыла иахьынӡарылшо ишеиқәнаршәо. В данном приказе также отмечается следующее. То есть, как только выявляются подобные случаи, во всех лечебных учреждениях главврачами назначены ответственные люди, ответственные лица, которые будут информировать как и нас, так и в первую очередь санэпидемслужбу. То есть своевременное реагирование на подозреваемых больных коронавирусом, а также больных, которые вследствие определённых обстоятельств могли скончаться от двусторонней внебольничной пневмонии. Будут создаваться консилиумы, совещаться доктора, вынося предварительный какой-то вот диагноз, да, и устанавливая причину смерти того или иного больного. Вот, в принципе, основные, наверное, положения, которые нужно отметить по тому самому карантину, о котором мы говорим. Аԥсны иалагало акарантин ӷәӷәа иаҵанакит убасгьы ауаа рацәа злахәу акультуратәи аспорттәи усмҩаԥгатәқәеи, ашколтә олимпиадақәеи, аспорттә еицлабрақәеи уҳәа рымҩаԥгара мап ацәкра. Аҵара аминистрра аусуратә план иамоу инақәыршәаны аус аауеит, ашколқәа рҟынӡатәи аусҳәарҭақәагьы, ашколқәагь, абжьаратәи иреиҳау аҵараиурҭақәа программала аус руеит. Егьыс, есымша уажәааны аҵара аминистрра имҩаԥнаго иҟоу, иаҳҳәап, аицлабрақәа, олимпиадақәа, аспорт хкала аицлабрақәа, убарҭгьы аусура иаанкылахаӡом, амала, иаҳҳәап, аҳәаа нырцәынтәи аӡәгьы даламырхәӡакәан, иара Аԥснытәи ашколқәа рыҩнуҵҟала еиҿкаау аусқәа зегьы иара аграфик иақәыршәаны имҩаԥаҳгалоит, нас иара Аԥсны ихадоу абри аҳақьым лабжьгарақәа ҳрықәныҟәаны, даргьы адырра рыҭаны, иалахәу рхыԥхьаӡараҟны ичмазаҩу дыҟоума, дыҟамоума, аҳақьымцәа идырбаны, абас еиԥш еиҿкааны имҩаԥаҳгалартә азин ҳамоуп. Аҿкчымазара ҳтәыла аларҵәара алзмыршо акарантин ӷәӷәа аус аулоит мшаԥымза 7-нӡа. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны агәабзиарахьчареи асоциалтә еиқәыршәареи рминистр идҵаҟаҵарала ареспубликатә цхыраара лассы иааиԥмырҟьаӡакәа ргәабзиара аҭагылазаашьа гәарҭоит Аҟәа ақалақь ахақәиҭра ашҭаҿы амлашьратә акциа мҩаԥызго Асида Кәырҭыуаԥҳаи Иван Ачбеи, Џьансыхә Адлеиба. Акциа мҩаԥызго рыхҩыкгьы ргәабзиара аҭагылазаашьа бзиоуп ҳәа азгәарҭоит аҳақьымцәа. Ахақәиҭра ашҭаҿы амлашьратә акциа мҩаԥызго иахьа атәыла ауаажәларратә палатахь инаԥхьан. Апалата алахәылацәа аҳәара ҟарҵеит акциа аанкыланы ООН аконвенциа 20-тәи ахәҭаҷ Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа ԥсахрада ирыдыркыларазы рыдҵаҟаҵара еицәажәарала аӡбаразы. Аха Асида Кәырҭыуаԥҳа, Иван Ачбеи, Џьансыхә Адлеибеи ари ажәалагала мап ацәыркит. Абри ашьҭахь ахақәиҭра ашьҭахь ихынҳәит акциа ацҵаразы. Иазгәаҭатәуп ари аицәажәарахь ишнаԥхьаз Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа. Аха уи зхы алазырхәыз Жәлар Реизара адепутат Натали Смырԥҳа заҵәык шлакәу. Аиԥылара аҟынтәи инеиҵыху анҵамҭа шәыдаҳгалоит аурыс ҭыжьымҭаҿы. Иахьа адунеитә литература аклассик Фазиль Искандер имшироуп. Ашәҟәыҩҩы диижьҭеи иҵит 91 шықәса. Есышықәса еиԥш сынтәагьы ашәҟәыҩҩы имшира азгәарҭоит Аԥсны анҭыҵгьы. Убас иахьа Ҟабарда-Балкариа аҳҭнықалақь Нальчик иддырбеит ашәҟәыҩҩы «День жизни или Фазиль Искандер» захьӡу адокументалтә трилогиа ахыркәшаратә хәҭа. Аусумҭа режиссиорс дамоуп Ибрагим Чкадуа. Иара убас иаатуеит Фазиль Искандер изку ацәыргақәҵа. Уи аҟны иҟалоит ашәҟәыҩҩы иԥшәмаԥҳәыс аҩнытә архив аҟынтә ирылҭаз адокументқәа, афотосахьақәа. Ари аусмҩаԥгатә еиҿкаауп Аԥсны акультура аминистрреи Фазиль Искандер ихьӡ зху жәларбжьаратәи афонди рыбзоурала. Иааигәахоит жәларбжьаратәи аҳәса рымшныҳәа, хәажәкыра 8. Иахьа Аԥсны атәылахьчара аминистрра аҟны ар рмаҭәа зшәу аҳәса ирыдныҳәаланы ирзыҟарҵеит аҳәамҭақәа. Дара рзы убасгьы еиҿкаан аныҳәатә концерт. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Ар рымаҭәа зшәыз аԥҳәыс акыр лџьабаа рацәан Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра анцоз, дара ахәра зауаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рыԥсы еиқәдырхон, иара убасгьы ргәы дырӷәӷәон. Уи аамҭазы имаҷҩым ажәыларақәа раан фырхаҵарала иҭахазгьы. Урҭ зегьы минуҭктәи аҿымҭрала иргәаладыршәеит. Аҳәса жәларбжьаратәи рымшныҳәа рыдныҳәало атәылахьчара аминистр Мираб Кьышьмариа иазгәеиҭеит, аԥҳәыс, ан, аиаҳәшьа, аԥҳа рџьабаа еснагь пату шақәҵалатәу. Аҷкәынцәа бналан ианцоз, дара ишыхәҭаз еиԥш иаанкылан амла иакуа, ирылшоз зегьы ҟарҵеит, рхәыҷқәа ирымаз афатәқәа, рҭаацәа ирымаз афатәқәа рыманы ахәцәа ирҿарҵон, ршьапы иқәдыргылон. Уи хашҭра аҭахӡам. Уи ҳхамышҭыроуп. Иахьагьы аӡӷабцәа еиҳа ар амаҵ руеит иманшәалан, шәхәыҷқәа шәыгымзааит, шәҭаацәа шәыгымхааит, абзиарақәа шәрықәшәааит, ҽазнык ишәыдысныҳәалоит, агәырӷьара аччара шәымазааит, ҳаигымхааит, бзиа шәзаала. Аныҳәа аҳаҭыр азы аминистр идҵала арра маҵзура ахгара аҟны иҿырԥшыгоу аҳәса гәыԥҩык иранашьан ауалԥшьа ҿырԥшыгала анагӡаразы атәылахьчара аминистрра амедал, иара убасгьы аҳаҭыртә шәҟәқәа. Иахьагьы аминистрраҿы имаҷыҩӡам арра маҵзура зхызго аҳәса, урҭ дыруаӡәкуп Гита Џьынџьал-ԥҳа. 15 шықәса сналган, 16 шықәса сырҭалеит арра маҭәа сшәоижьҭеи Аԥсны. Шәара шәыԥшәмагьы аруаҩ иоуп. Ааи, сыԥшәма 20 шықәса анихыҵыз аахыс арра маҭәа Урыстәыла даналга нахыс аибашьра алагеит, убрижьҭеи 17 шықәса ҵит арра дыҟоижьҭеи, арра маҵ иуеижьҭеи. Аԥҳәызба арра рымаҭәа зшәу илыдыбныҳәаларц ибҭаху? Агәабзиара, раԥхьаӡа иргылан агәабзиара, аманшәалара, аҭынчра. Иахьа атәылахьчара аминистрраҿы убасгьы арра маҵзура рхыргоит аҭыԥҳацәа қәыԥшцәа. Аҳәса зегьы исҭахуп ирыдысныҳәаларц аибашьраан аџьабаа збахьоу аҳәсақәа аԥхьа иргыланы, март 8 ирзеиӷьасшьоит абзиарақәа, агәабзиарақәа, аманшәалара. Аԥсны атәылахьчара аминистрра аҟны аҳәса рымшныҳәа иазкны имҩаԥгаз аилатәараҿы имҩаԥган аконцерт. Уи иалахәын ареспубликаҿы еицырдыруа ашәаҳәаҩцәеи ахәыҷтәы коллективқәеи. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Жәларбжьаратәи аҳәса рымшныҳәа хәажәкыра 8 аламҭалазы Очамчыра араион аҟны еиуеиԥшым ауснагӡатәқәа мҩаԥыргоит. Араион анапхгара рыҩнқәа ирҭааны аҳамҭақәа рырҭоит зықәра неихьоу аҳәса быргцәа. Араион ахадарахь иаарыԥхьоит Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьра иалахәыз аҳәса аветеранцәа. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. 106 шықәса ирҭысхьоу Фениа Лацәышԥҳа дынхоит Џьгьарда ақыҭан. Аҳәса рымшныҳәа аламҭалазы араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Геннади Ҵәыџьба араион ахадара аусзуҩцәа ицны дылҭааит аԥҳәыс бырг. Аныҳәа лыдныҳәало Геннади Ҵәыџьба Фениа Лацәышԥҳа илзеиӷьеишьеит агәабзиара, иланеишьеит аҳамҭақәа. Агәра бзиа анызҵаз, зхи зыхшыҩ еимадоу, иҳацәмаҷхо ҳалагеит, аха аӡәы ҳәа иахьа быхьӡ рҳәоит, быбыргәалашәоит. Март 8 аҳәса ирымшуп, абри ҳлыдныҳәалап, ҳцап, ҳлыдҵаалап ҳәа абасҳәаны иааит гәык-ԥсыкала, гәык-ԥсыкала ҳрылҭахоит зегьы. Анцәа шәиныҳәа, аԥсҭазаара бзиа шәаԥхьа иҟала, абашьра бааԥс шәықәымлааит, аибашьра шәзыҟамлааит, Анцәа сбыхәауеит. Нели Воуԥҳа дынхоит Ҷлоу ақыҭа, ларгьы 106 шықәса лхыҵуеит. Араион анапхгара аԥҳәыс бырг илҭааны аҳамҭақәа ланаршьеит, илзеиӷьаршьеит агәабзиара. Ус акәымкәа, аҭакәажә даҳбароуп, абырг лоуп ҳазҵиааз ҳәа сбара ҳәа иахьа абра иааиз. Аԥсуа дҟалааит убыс, аха шәара ус акәымкәа, ҭакәажәык ус дыҟазар атәыла бгама имҳәакәа, абас иаҳа сбара иааиз. Убри еиԥш ала шәҟалааит. Сара ушьҭа исхыҵыз схы здыруа саналага аарла издыруеит. Абриаҟара анысҵеит. Араион ахадара ахыбраҿы иара убасгьы аҳәса рымшныҳәа рыдныҳәалан Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалахәыз аҳәса. Араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Геннади Ҵәыџьба иазгәеиҭеит ҳажәлар аҟазаареи аҟамзаареи анҭагылаз аамҭазы аҳәса иаадырԥшыз афырхаҵареи агәымшәареи ахәашьара шуадаҩу. Афырԥҳәызбареи ахаҵаԥҳәыси аазырԥшыз шәара, ҳажәлар рыҩныҵҟа лымкаала пату шәықәуп. Сара сыхьӡала, ус зцызуа рыхьӡала, гәык-ԥсыкала ишәыдаҳныҳәалоит. Ҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Маҷк игәыгәҭажьу ҳраион, ҳақалақь аҿы иахьа аԥсҭазаара ануадаҩу аамҭа азыҳәаны, шәара шәхаԥыц еихырӷәӷәаны шәыхшара шәааӡоит, ҳажәлар русқәа зегьы-зегьы шәрылагылоуп, шәажәа иазыӡырҩуеит. Ҳаԥхьаҟагьы агәыӷра дуӡӡа ҳамоуп. Ҳҭагылазаашьаҿы шәара шәхымҩаԥгашьеи ишәҳәо ажәеи иннакыло ԥыҭҩык ахацәагьы шыҟало. Шәџьабаа, аԥсымра, иахьа ахақәиҭра иамоу ҳаԥсуа милаҭ аԥеиԥш ашьақәыргылара, аԥхьаҟагара зегьы-зегьы шәџьабаа алоуп, ирацәаӡаны иреиҳаӡоу, зегь раасҭа иреиҳаӡоу аџьабаа шәара шәышәтәуп, иаԥхьагоуп. Шәзыҳәан ҭабуп идуӡӡан ҳәа шәасҳәар сҭахуп. Шәџьабаақәа еилкааны ҳара ҳаума, ҳара ҳаҳәынҭқарра иахәҭоу апату шәышҟынӡа, шәбаҟанӡа инеирц Анцәа иҟаиҵа. Аҳамҭақәа зырҭаз аибашьра аветеранцәа иҭабуп ҳәа ахырҳәааит ирзыҟарҵаз ахаҵгылара. Март мза. рзы ааԥынра иаанаго аԥшӡара, ахаара, шәыгымкәа шәгәырӷьо, шәыччо, шәеизҳараҿы шәмоҭацәа рыла шәгәырӷьо, шәыччо Анцәа шәҟаиҵа зегьы, ҳарҭ зегьы иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит, Геннади Платонович. Аиаҳәшьара ҳзынагӡартә еиԥш шәҿаԥхьа Анцәа аамҭақәа ҳаиҭааит, агәырӷьара, аччара шәыгымзааит зегьы, иҭабуп идуӡӡаны. Аҳәса аветеранцәа иара убасгьы ахәылԥаз рзеиҿкаан ақәыԥшцәа Очамчыратәи рыҩнаҟны. Дара иранашьан аҳамҭақәа, ахаԥшьгаратә коллективқәа инарыгӡеит ашәақәа. Аганахь иаанымхеит араион ахадареи еиуеиԥшым аусбарҭақәеи рҿы аус зуа аҳәса. Дара зегьы араион ахадара ахьӡала аҳамҭақәа ранашьан. Абри аныҳәа иахьатәи абри аԥхара аҵаҵаны, иҳадышәныҳәалеит, азеиӷьашьарақәа ҳзышәкит, иҭабуп идуӡӡан, шәыԥсҭазаара зегьы аныҳәа агәалаҟазаара ацзааит, иҭабуп. Анаҩс араион акультуратә хан аҿы еиҿкаан аныҳәатә концерт. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Астудентцәа, ҿыц иалагои аԥышәа змоу аусҭкылаҩцәа, еиуеиԥшым аусхкқәа знапы рылаку уҳәа аӡәырҩы рзы Аҟәа ақалақь аҿы аус ауеит абизнес-ҵара центр. Уи имҩаԥнагоит хырхарҭала еиуеиԥшым акурсқәа рыла аҽазыҟаҵарақәа. Ацентр аԥҵан еидоу амилаҭқәа реиҿкаара арҿиаратә программа имҩаԥнаго апроект «Горизонты» аҳәаақәа ирҭагӡаны. Хәажәкыра 5 рзы ацентр аҿы имҩаԥысит аусутә етикеи акоммуникациақәеи ркурсқәала аҵыхәтәантәи атест. Абизнес-ҵара ацентр аусура шеиҿкаау, насгьы уи ахықәкы хадақәа ирызкуп анаҩстәи анҵамҭа. Аусутә етикеи акоммуникациақәеи ркурс ала аҵыхәтәантәи атест шьақәгылан 50 азҵаареи акейсқәеи рыла. Урҭ еиқәыршәан астудентцәа зхысхьаз атемақәа шьаҭас ирыҭаны. Атест иахысуаз аҿарацәа арҭ акурсқәа ирнаҭо адыррақәеи ацентр аӡбахә шраҳази ирзааҭгылеит. На данном курсе я узнал о своих партнёров по работе, которые очень положительно отзывались о данных мероприятиях, и решил посетить сам. Могу сказать, что курсы были очень продуктивными, то есть методы подачи информации плюс правильно организованная обстановка позволили создать атмосферу, которая, по сути, стимулировала на протяжении всего курса к тому, чтобы приходить сюда снова. Это не просто было слушание лекций, а было много практики. В целом было всё довольно-таки интересно. У нас строительная фирма, то есть нередко приходится общаться с заказчиками, с коллегами, с партнёрами. И думаю, полученные знания, они пригодятся в любом случае. Ацентр аҿы аҵаратә процесс мҩаԥысуеит амодультә формат ала, иаҵанакуеит апрактикатәи, атеориатәи ҽазыҟаҵарақәа. Урҭ мҩаԥысуеит мчыбжьқәак, мамзаргьы мызқәак рыҩныҵҟа. Аусутә етикеи акоммуникациақәеи ркурс атәы ҳҳәозар, уи хықәкыс иамоуп астудентцәа алҵшәа бзиа узҭо абизнес аиҿкаараҿы аԥышәа рыҭара, иара убас аусутә еиҿцәажәарақәа рымҩаԥгаразы рдыррақәа реизырҳара. Ари акурс аҿы дара ирҵоит пату зқәырҵо аусҭкылаҩцәа рхымҩаԥгашьа, аицәажәарақәа шымҩаԥгатәу, ауаа рҿаԥхьа уанцәажәо ишықәгылатәу, аимак-аиҿак аныҟало ишақәнаго еиԥш аилыргара, еиуеиԥшым ашәҟәқәа реиқәыршәара, насгьы ишақәнаго еиԥш ацәажәареи аилаҳәареи ишаҭаху аусураҿ уаныҟоу ҳәа убас егьырҭгьы. Иахьа аҵыхәтәантәи аԥышәа рымоуп, ақәҿиара бзиақәаны ирылгоит ҳәа агәаанагара сымоуп. Абра ҳахьеибабо даргьы саргьы, саргьы ҿыц ак збоит, ак саҳауеит, избанзар дара хәыҷык еиҵбуп, рдунеихәаԥшышьа даҽакала иҟоуп, даргьы ирҳәо сазҿлымҳауп, саргьы аҵара рыцысҵоит, убысгьы сҳәар ҟалоит. Ажәакала иуҳәозар, абас еиԥш иҟоу ацентр даара ҵак ду амоуп Аԥсны аус зуа аусҭкылаҩцәа рзы. Абизнесҵара ацентр хықәкыс иамоуп ибжьаратәуи имаҷуи абизнес ахь зшьаҿақәа еихызго, насгьы уи аҿы аԥышәа змоу аусҭкылаҩцәа ацхыраара рыҭара, иара убас аспециалист ҿарацәа ринтеллектуалтә лшарақәа рырҿиара. Ацентр ахь иааиуа досу ииҭаху ахырхарҭа алихуеит, акурсқәа рхыркәшамҭаз астудентцәа асертификатқәа роуеит. Это в первую очередь образовательная площадка. У нас есть несколько таких ключевых активностей, которые мы сегодня реализуем. Вот у нас проходят тренинги. В данный момент разработано, можно сказать, шесть таких интенсивных, длительных мероприятий подобного рода. Это курсы по основам учета и отчетности, курсы по деловой этике и коммуникациям, основы информационно-коммуникационных технологий, деловой английский. И также мы предоставляем возможность нашим студентам участвовать в образовательной онлайн-платформе Coursera по курсу искусства ведения бизнеса. Мы уже сделали по одному-два выпуска почти по каждому направлению. Я могу сказать, что направления востребованы все. У нас всегда по каждому курсу хороший конкурс, где-то два-три человека на место. Мы проводим собеседование, выбираем людей, кто наиболее мотивирован. Абизнесҵара ацентр аартын иҳаҩсыз ашықәс азы. Уи астудентцәа ирыднагало ахырхарҭақәа шьаҿа-шьаҿала рыцҵара, насгьы рымҽхак арҭбаара азгәаҭоуп аԥхьаҟагьы. Занимаемся разработкой модульной программы обучения. Это программа, куда войдут основные блоки компетенций и навыков в сфере предпринимательской деятельности. Ну, такие вещи, как финансы, маркетинг, менеджмент, налоги, право, коммуникации, ну, почти всё, что нужно для работы. Мы планируем набрать несколько учебных групп, то есть у нас будут условно начинающие предприниматели, продвинутые предприниматели, а также мы планируем сделать тренинг для тренеров, чтобы потом в будущем вот наши слушатели могли сами проводить подобного рода программы. В качестве подрядчика, исполнителя этой программы планируем привлечь серьёзную международную организацию, тоже проводим конкурс. Ну, соответственно, считаем, что будет интересно и тоже востребовано нашими гражданами. Ацентр аҿы имҩаԥысуеит атематикатә семинарқәа, атренингқәа, аӡыргарақәа, иара убас иаарту алекциақәа ирыԥхьоит аҭыԥантәи, аҳәаанырцәтәи аспециалистцәа. Абизнесҵара ацентри уи имҩаԥнаго акурсқәеи ирызку ажәабжьқәа рыцклаԥшраз алшара рымоуп агәаҳәара змоу зегьы ацентр иатәу асоциалтә даҟьақәа рҿы. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа Иван Папаскир ихьӡ зху амилаҭ библиотекаҿы имҩаԥысит «Ахьышьҭра амҩала» захьӡу Владимир Ҳараниа ишәҟәы аӡыргара. Ашәҟәаҿы иаарԥшуп Ҳараниаа рҭоурых ахылҵшьҭра. Ас еиԥш аусмҩаԥгатә иалахәын ауаажәларратә усзуҩцәа, ашәҟәыҩҩцәа, Ҟарачы-Черқьескынтәи иааз асасцәа, Владимир Ҳараниа иҩызцәа. Ажәабжь иацылҵоит Сариа Кәарцхиаԥҳа. Ашәҟәы аӡыргара ахәҭахадахьы ииасаанӡа Ахьӡ-аԥша апарк аҿы Владимир Ҳараниа иҩызцәеи иҭаацәеи иргәаладыршәеит Аԥсны ахьыԥшымра зхы ақәызҵаз Ҳараниаа рыҷкәынцәа. Иара убас инеит Аҟәа ақалақь аҿы иҟоу апоет Џьамал Ҳараниа имҩаду ахь. Анаҩс аусмҩаԥгатә иацҵан Иван Папаскир ихьӡ зху амилаҭ библиотекаҿ. Араҟоуп иахьымҩаԥысыз «Ахьышьҭра мҩала» ҳәа хьӡыс измоу ашәҟәы аӡыргара. Ҳараниаа рҭоурых ахылҵшьҭра иазку ашәҟәы аиқәыршәара Владимир данқәыԥшыз инаркны имаз агәазыҳәарақәа ируакын. Исынмаҷӡаз абас 8-ҟа, 10-ҟа шықәса анысхыҵуаз инаркны, сҿлымҳара расҭо салагеит, ҳажәла абас измаҷу. Егьыс ҵакыс иамоу убриоуп, сара нас абри аматериал иазызго наҵы еилыскааит, ҳажәла мтәы ирацәаны акырџьара ишыҟоу, Ҭырқәтәыла иҟоуп, Сириа иҟоуп, Египет иҟоуп, Индиа иҟоуп, Англиа иҟоуп. Абри ажәла абас иԥсаҟьаны изалаԥсоу, хбызшәакны изыҟалаз еиҳарак убриоуп. Убра инхо, Ҭырқәтәыла инхогьы абри дара рхатәы бызшәала иаԥхьап. Ҟарачы инхогьы рхатәы бызшәа акәӡам, аха аурыс бызшәа рдыруеит, аурыс бызшәала иаԥхьап ҳәа. Абриоуп сара хықәкыс иасҭаз, хбызшәак рыла аҭыжьра сгәы ианҭаскуаз. Владимир Ҳараниа занааҭла дзиндырҩуп. Иара иоуп раԥхьаӡа акәны напы азыркыз аӡбарҭа аусқәа аԥсышәала рымҩаԥгара. Иҭижьхьеит акымкәа-ҩбамкәа аусеилыргаҩцәеи аӡбаҩцәеи рзы ицхыраагӡоу адокументқәа рқәыԥшқәа аԥсышәала. Аус адиулахьеит иара убас 4000 термин рҟынӡа еидызкыло азиндырратә жәар. Хаҭала авторс дрымоуп ацәгьоурақәеи урҭ реилагарақәеи ирыдҳәалоу асахьаркыратә ԥҵамҭақәа. Аԥсуа бызшәа дазҟазоуп. Иара иоуп, наҟгьы ҳхәыцуеит, иара иоуп асуд амҩаԥгара ԥсышәала иҟаҵаны бюллетень ҳасабла. Иара иуҳәар ауеит ажәа аԥышәанҵа, убри аԥышәа аԥхьа знапы иҵызхыз. Иҟаиҵахьоу илагала ду ахәшьара аҭаны аԥсуа бызшәа акафедраҿы изықәныҟәо ацхыраагӡақәа роума, иара аиуристтә терминқәа ржәар иҭижьыз аума, хәы змаӡам, хәы змаӡам ракәны иҟоуп. Иазгәаҭатәуп Владимир Ҳараниа изанааҭ хада анаҩсгьы адраматә ҩымҭақәа шаԥиҵо. Иара убас иҽԥишәахьеит апроза аганахьгьы. Дшыхәыҷыз инаркны иара ажәеинраалақәа рыҩраҿгьы қәҿиарала ихы ааирԥшхьеит. Иахьа зӡыргара мҩаԥысыз ашәҟәы ҳҭоурых аҭҵаараҿы, ҳаетнологиаҿы акрызҵазкуа лагала дуны ишаанхо азгәарҭон 15 ҟазҵоз. Абри ҳара аԥсуаа, ҳаԥсуоуп ҳәа зхы зыԥхьаӡо, аҩышьа здыруа, зыԥсадгьыл иазгәаҟуа, зыжәлар рҭоурых иазҿлымҳау зегьы абас жәлацыԥхьаӡа иҟаҵоугьы ыҟоуп, аха ари еиԥш аҩаӡара аманы, ари еиԥш аҳаракыра аманы, ари аҟара џьабаа адбаланы, ижәла ахы-аҵыхәа, ара Аԥсны еизигаз, усгьы иара ихаҭа идыруан Аԥсны иҟаз, аха Ҟарачы дцаны, Ҭырқәтәыла дцаны, иусқәа, ара имаз иусқәагьы абарҭ ирхаршәаланы, уамакала џьабаа ибеит, аха иибаз аҵыхәтәа бзиоуп. Владимир Ҳараниа иҭабуп ҳәа реиҳәеит ашәҟәы аиқәыршәара зџьабаа аду зегьы. Иара убас инапаҵаҩны ашәҟәы ҿыц аиԥылара иалахәыз ҳамҭас ириҭеит. Сариа Кәарцхиаԥа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Арҭ амшқәа рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет раионцыԥхьаӡа имҩаԥнагоит ашкол хәыҷқәа злахәу аилатәарақәа. Урҭ хықәкыс ирымоуп аушьҭымҭацәа рзанааҭ алхраҿы ацхыраара рыҭара. Убас еиԥш иҟоу актәи аиԥылара мҩаԥысит Тҟәарчал. Ашкол аҿы зҵара хзыркәшо аҵаҩцәа раԥхьа ишьҭоуп имариам аус, наҟ-наҟ рыҽзыркуа азанааҭ алхра. Ари аус ибзианы иазхәыцны, ишәаны, изаны ҭакԥхықәрала иазнеироуп. Убри аан ихадоуп аӡәы ирабжьеиго акәымкәа, ргәы ззыҳәо ԥсабарала еиҳа ирзааигәоу азанааҭ алхра. Араионқәеи ақалақьқәеи ирҭаауа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аусзуҩцәа ашкол иалго иреилдыркаауеит иреиҳаӡоу аҵараиурҭа заҟа факультет аҵанакуа, иарбан кафедрақәоу аус зуа, аҵаратә процесс амҩаԥысшьа. Ирыдыргалоит еиуеиԥшым азанааҭқәа рзызҭо афакультетқәа, иддырбоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иазку афильм. Ҳара ауниверситет анапхгаҩы идҵала ҳааит Тҟәарчал. Хықәкыс иҳамоуп, дҵас иҳамоуп, иреиӷьу ахәыҷқәа, абаҩхатәра бзиа змоу ахәыҷқәа ацхыраара раҳҭарц. Убри аҟынтәи иахьа ҳара иаҳҭахуп иҳаҳарц шәара шәызҵаарақәа, ҳшәыцхраарц азанааҭ алхраҿы. Ари абжьарак амшқәа шаашьақәгылаз еиԥш, абылрақәа рацәахеит Очамчыра араион аҿы. Амца иамҽханакит ахатәы дгьылқәа реиԥш ааигәа-сигәа иҟоу абнарагьы. Абылрақәа еиҳарак изыхҟьо аҳаскьын амца ахьыцрарҵо ауп ҳәа адырра ҟанаҵоит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра апресс-маҵзура. Ари аусбарҭа Очамчыратәи аҟәша аусзуҩцәа зегьы амца арцәара иалахәын. Аус руан агәыԥқәа хәба. Убас Маркәыла, Араду, Ҷлоу, Кындыӷ ақыҭақәа рҿы амца иацәырыхьчеит хәыҩнык. Абылрақәа ирыхҟьаны, Лабра ақыҭа анхаҩы имазара аԥхасҭа аиуеит. Очамчыра араион аҿы аҭыԥ змаз абылрақәа зегьы рырцәара алыршан иаха ахәылԥаз. Иахьа Аҟәатәи ашьхаҿы ачықьқәа амца ркит. Араҟагьы сааҭыбжак ала абылра аанкылан. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ауааԥсыра рышҟа аҳәара ҟарҵоит ақыҭанхамҩатә дгьылқәа ррыцқьараан агәҽанызаара ӷәӷәа аадырԥшларыз. Уаҵәы хәажәкыра 7 рзы Екатеринбург имҩаԥысраны иҟоу абокс азы жәларбжьаратәи 10-тәи апрофессионалтә еицлабраҿы дықәгылоит аԥсуа спортсмен Игорь Адлеиба. Ари аспорт хкы абзиабаҩцәа иқәгылара иахәаԥшырц рылшоит аканал Матч Боец ала. Игорь Адлеиба аринг ахь дцәырҵуеит 15 сааҭ рзы. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит. Уахынла 9-14, ҽынла 16-21 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшынӡы аҟәандара жәградуск. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.